ʻIa ora na e mau hoa here i tō tātou fārereiraʻa. Bonsoir, chers amis. ʻIa ora na i tō tātou mau hoa manihini. Bonsoir. Tei ʻāmui faʻahou mai ai i teie pō. Bonsoir à nos amis visiteurs qui est encore parmi nous. Haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te mahana maitaʻi tāna i hōroʻa mai nō tātou. Nous remercions le Seigneur pour cette belle journée que nous avons passée. Haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te aho ora tāna i hōroʻa faʻahou mai nō tātou. Nous le remercions aussi pour le souffle de vie qu'il nous a accordé. Tā tātou e ʻārue ra i tō tātou Atua, tā tātou atoʻa e faʻateitei ra iāna i teie taime. Et nous le glorifions en cet instant présent. Pure tātou i te Atua. Nous allons prier. Tō mātou Metua maitaʻi, e Iehova. Seigneur notre Dieu, Tē pure atu nei mātou iā ʻoe nō te haʻamaitaʻi i tō ʻoe iʻoa. Nous te prions pour glorifier ton nom. Māuruuru nō te mea ʻua faʻaʻite ʻoe ia mātou i teie pō, e ʻua fakatau ʻoe i te hoʻi mai. Nous te remercions parce que tu nous annonces ce soir que tu reviens bientôt. Parahi mai i roto i teie tuatāpaparaʻa nā mātou. Assiste-nous durant cette soirée d'enseignement. I te iʻoa nō Ietu. Au nom de Jésus. Āmene. Amen. Hoa mā, i nā pō nei, ʻua tuatāpapa tātou i te mau tāpaʻo nō te tau hopeʻa. Chers amis, hier soir, nous avons vu ensemble les signes des derniers jours. E ʻua haʻapāpū mai te Pīpīria ia tātou, e te ʻūputa roa tātou nō te tau hopeʻa. Et la Bible est très claire à ce niveau-là. Nous sommes à la porte de la fin. E ʻo tā tātou atoʻa i ʻite i nā pō ra ē, te ʻīrava hopeʻa, tē faʻaitoito mai ra Ietu ia tātou, ʻia parahi ineine noa tātou i te hora manaʻo-ʻore-hia e tae mai ai tō tātou Fatu. Et notre dernier texte d'hier soir, eh bien, Jésus nous encourageait à être prêts chaque jour à pouvoir le recevoir lorsqu'il reviendra. Teie pō, te uiraʻa tā tātou uiraʻa, nō te aha ʻo Ietu e hoʻi faʻahou mai ai? Voici notre thème de ce soir sous forme de question : pourquoi Jésus reviendra-t-il ? E aha te tumu ʻo Ietu e hoʻi mai ai? Pour quelle raison reviendra-t-il ? ʻUa parau Ietu e hoʻi mai ʻoia, e aha rā te tumu? Jésus nous a dit qu'il reviendra, mais pourquoi reviendra-t-il ? E aha te tumu ʻoia e hoʻi mai ai? Pour quelle raison il reviendra ? Ioane pene 14, ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 3. Jean chapitre 14, le verset 1 au verset 3. Hoa mā, i roto i te tiʻaraʻa o te mau haʻapaʻoraʻa atoʻa i teie mahana. Dans toutes les confessions religieuses aujourd'hui, Tē pinepinehia ra e taiʻohia teie ʻīrava. Bien souvent, ils ont l'habitude, nous avons l'habitude de lire ce verset. E fātata roa i teie mahana, e ʻīrava mau ʻāʻauhia teie e te hui faʻaroʻo. Et il est devenu un verset retenu par cœur par toutes les personnes qui appartiennent aux confessions religieuses différentes. ʻĪrava atoʻa teie tē herehia e te mau Teretetiano nō teie mahana. C'est aussi un texte que tous les chrétiens aiment énormément. Tā tātou e taiʻo ra, tē nā ʻō ra Ietu, ʻeiaha e horuhoru i tō ʻoutou ʻāʻau, e faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu. Et nous lisons ceci : que votre cœur ne se trouble point. Faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu. Croyez en Dieu et croyez en moi. E rave rahi hoʻi te parahiraʻa mau i te fare o tāʻu Metua. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. ʻAhiri ʻaita, ʻua parau atu vau ia ʻoutou, tē haere nei au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit, je vais vous préparer une place. E ʻua oti anaʻe te faʻahuiʻa e au i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. Et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé une place, E hoʻi mai au. Je reviendrai. E arataʻi ia ʻoutou i ōʻu ra. Et je vous prendrai avec moi. E reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e parahihia e au ra. Afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Hoa mā, teie te pāhonoraʻa mātāmua nō niʻa i tā tātou uiraʻa nō te aha ʻo Ietu e hoʻi faʻahou mai ai. Voici la réponse à la question qui nous est posée : pourquoi Jésus revient-il ? Hoʻi mai Ietu nō te mea ʻua faʻaineine ʻoia i te tahi mau parahiraʻa nō tātou. Jésus revient parce qu'il a préparé une demeure pour chacun de nous. ʻUa faʻaineine ʻoia i te tahi nohoraʻa nō tātou. Il a préparé une demeure pour chacun de nous. 2000 matahiti teie nei tō Ietu faʻaararaʻa i te reira parau. Il y a 2000 ans de cela que Jésus nous a fait rappeler toutes ces choses. E hia rahiraʻa mau taʻata faʻaroʻo ʻo tei pohe i roto i teie tiʻaturiraʻa ē. Et combien de personnes sont mortes dans la foi ʻO tei tiʻaturi ē ʻua haere ʻo Ietu e faʻaineine i te hōʻē parahiraʻa nō rātou. Et qui ont cru aux paroles que Jésus leur a dit qu'il est parti pour préparer une place pour chacun d'eux. Hoa mā, ʻaita i tānumerahia te parahiraʻa. Le nombre de places n'est pas calculé. E ʻere 12 noa parahiraʻa. Il n'y a pas 12 places seulement. E ʻere 144 noa. Il n'y a pas 144 places seulement. Tē parau ra te Pīpīria i ʻō nei, e rave rahi te parahiraʻa mau. Mais ici, il est clair, il y a beaucoup, plusieurs demeures. Tō te Atua hinaʻaro e hoa mā, ʻia nehenehe tātou pauroa ʻia parahi i roto i teie pātireia. Ce que le Seigneur désire, c'est que nous tous, nous puissions être là-haut. Te tumu mātāmua ia ʻo Ietu e hinaʻaro atoʻa e hoʻi faʻahou mai. C'est la première raison pour laquelle Jésus reviendra. Timoteo 1 pene 2 e te ʻīrava 4. 1 Timothée chapitre 2, le verset 4. ʻO tē hinaʻaro i te taʻata atoʻa ʻia ora. Qui veut que tous les hommes soient sauvés. E ʻia noaʻa te ʻite i te parau mau. Et parviennent à la connaissance de la vérité. ʻO mā te piti teie o te tumu o Ietu e hoʻi mai ai. Voici la deuxième raison pour laquelle Jésus reviendra. ʻUa hinaʻaro te Atua, ʻua hinaʻaro Ietu ʻia noaʻa te ora i te taʻata atoʻa. Jésus voudrait que tous soient sauvés. Terā rā, ʻia nehenehe te taʻata ʻia roaʻa i te ora nā roto i te ʻiteraʻa i te parau mau. Que tous soient sauvés à travers la connaissance de la vérité. ʻO vai te parau mau? Qui est la vérité ? ʻUa parau Ietu i te reira parau i roto i te Ioane pene 14 i te ʻīrava 6. Jésus l'a dit dans Jean 14, verset 6. ʻO vau te ʻēʻa, e te parau mau, e te ora. Je suis le chemin, la vérité et la vie. ʻO Ietu taua parau mau ra. C'est Jésus qui est la vérité. E ʻua hinaʻaro Ietu ʻia ʻitehia ʻoia i roto i tō tātou oraraʻa, hou ʻoia tae mai i roto i tō tātou ao. Et Jésus voudrait voir cette vérité en nous, dans notre vie de chaque jour, avant qu'il revienne. Timoteo 2, pene 4, i te ʻīrava 1. 2 Timothée chapitre 4 et verset 1. Nō te aha ʻo Ietu e hoʻi faʻahou mai ai? Pourquoi Jésus revient-il ? E teie nei, tē parau hua atu nei au iā ʻoe i mua i te aro o te Atua. Je t'en conjure devant Dieu. E i tō te Fatu ra, i tō Ietu Metia. Et devant Jésus-Christ. ʻO Pauro teie e parau ra iā Timoteo tāna tamaiti faʻaʻamu. C'est Paul qui s'adresse à Timothée. Tē hinaʻaro ra ʻōna e parau i te tahi parau pāpū maitaʻi i mua i teie tamaiti tāna. Et il voulait lui dire une parole bien précise. Haʻapāpū i mua i te aro o te Atua Metua, i mua atoʻa i te aro o te Atua Tamaiti. En disant, je t'en conjure devant Dieu et devant aussi Jésus-Christ, son Fils. ʻO tei haʻavā i te ora e tei pohe. Qui doit juger les vivants et les morts. Hōmā e hoʻi mai Ietu, nō te haere mai haʻavā i te feiā ora, i te feiā pohe. Jésus revient pour juger à la fois les vivants et les morts. Tā Pauro e parau ra ē, tē tapu atu nei au i mua iā ʻoe, te auraʻa ʻia ʻite mai ʻoe, e hoʻi atoʻa mai Ietu nō te haʻavā i te feiā parau-tiʻa e te feiā parau-tiʻa ʻore. Jésus revient pour juger les justes et les injustes. Nō te aha ʻo Ietu e hoʻi faʻahou mai ai? Pourquoi Jésus revient-il ? ʻApotarupo, pene 22, ʻīrava 12. Apocalypse, chapitre 22, verset 12. Inaha, tē haere vave atu nei au. Voici, je viens bientôt. E tei iāʻu nei tāʻu utuʻa ʻia hōpoi atu nā te taʻata atoʻa. Et ma rétribution est avec moi. Hōmā e hoʻi mai Ietu, e hōpoi mai te utuʻa o te ʻohipa tā tātou i rave i roto i teie ao. Jésus revient pour rendre à chacun sa rétribution. Mai te peu ē ʻua tāmau na vau i te rave i te mea maitaʻi, ʻia tae i terā mahana rahi ʻo ʻoti ai i roto i te utuʻa maitaʻi. Si j'ai constamment fait le bien dans ma vie, eh bien, j'obtiendrai le bien. Mai te peu rā ʻua ora na vau i roto i te ora o te hōʻē taʻata ʻino. Mais si j'ai fait beaucoup de mal, e ʻoʻoti ā vau i te reira ʻia tae i te hopeʻa. Je récolterai cela aussi. Tē nā ʻō ra e hōpoi mai, hoʻi mai Ietu, ʻāfaʻi mai te utuʻa o te au tā tātou i rave. Jésus revient avec sa rétribution pour chacun. ʻIa review mai tātou, e hoʻi mai Ietu, nō te mau faʻaineine ʻoia i te hōʻē parahiraʻa nō tātou. Si nous faisons une récapitulation, Jésus revient parce qu'il a préparé une place pour chacun de nous. E hoʻi mai Ietu, nō te mau ʻua hinaʻaro ʻoia ʻia ora tātou nā roto i te ʻiteraʻa iāna. Il revient parce qu'il désire que nous puissions le voir. E hoʻi mai Ietu, nō te aha, nō te mea? Jésus revient, pourquoi aussi ? Moʻe ia tātou. Nō te aha Ietu e hoʻi faʻahou mai ai? Pourquoi Jésus revient-il ? E nehenehe rā faʻahoʻi mai tā tātou hōhoʻa i muri. Hoʻi mai Ietu nō te haʻavā i te feiā ora e te feiā pohe. Jésus revient pour juger les vivants et les morts. E muri mai i roto i te ʻApotarupo. Et dans Apocalypse, hoʻi mai Ietu, ʻa hōpoi mai te utuʻa tē au i te ʻohipa tā tātou i rave. Jésus revient avec la rétribution de chacun. Hōmā, ʻaita tō tātou hororaʻa i mua i te Atua rahi, te Atua mana, te Atua poiete. Chers amis, nous ne pouvons pas éviter ce qui va se passer devant nous. ʻUa ʻimi ʻoia i te maitaʻi nō te taʻata. Il a cherché le meilleur pour chacun. Terā rā, e ʻoʻoti te taʻata i te mea ʻo tāna i ueue. Mais chacun va recevoir, va récolter ce qu'il a semé. E aha te huru o te feiā ʻo tei maʻiri i roto i te pohe? Qu'en est-il des personnes qui sont mortes aujourd'hui ? Hōmā, e rave rahi te mau tāvini o te Atua, ʻo tei tiʻa i taua mahana rahi ra, i teie mahana ʻua taʻoto rātou i roto i te pohe. Beaucoup de serviteurs de Dieu sont morts, qui ont attendu le retour du Christ, mais sont morts aujourd'hui. Rave rahi tōna mau tāvini ʻo tei poro na e hoʻi mai Ietu ʻia tae i te hōʻē mahana. Beaucoup parmi eux ont proclamé le retour de Jésus. Rave rahi i roto ia rātou ʻo tei tiʻa i taua mahana rahi ra. Et beaucoup aussi ont attendu son retour. Terā rā, ʻua nā mua mai te pohe i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Mais ils sont partis à cause de la mort. E aha tā te Pīpīria e haʻapāpū mai nō rātou? Qu'est-ce que la Bible veut clarifier ce soir en ce qui concerne ces personnes ? Tē faʻahiti ra tāpōsetolo Pauro i ʻō nei i roto i te Tetaronia 1 pene 4 i te ʻīrava 16. Voici ce que dit Paul dans 1 Thessaloniciens chapitre 4, versets 16 à 17. ʻO te Fatu iho tē pou mai, mai te raʻi mai. Car le Seigneur, c'est le Seigneur qui descendra du ciel. Mā te ʻumere, mā te reo o te mea rahirahi ra. Un signal donné à la voix d'un archange. Mā te pū a te Atua. Et au son de la trompette de Dieu. E te feiā i pohe i roto i te Metia ra. Et les morts en Christ ʻO tē tiʻa mai i niʻa. ressusciteront. Hōmā te tiʻafaʻahouraʻa mātāmua ʻia tae tō Ietu hoʻiraʻa mai. Chers amis, la première résurrection au retour de Jésus, E tiʻaraʻa teie nō te feiā parau-tiʻa. ce sera la résurrection des justes. E tiʻaraʻa teie nō te mau taʻata ʻo tē here iā Ietu i roto i tō rātou oraraʻa. Ce sera la résurrection de ceux qui ont aimé Jésus tout au long de leur vie. ʻIa tae te taime e pou mai ai Ietu, e ʻāpitihia mai tāna mau merahi. Au moment où Jésus descendra avec ses anges, E faʻaʻotohia te pū i roto i nā ʻāpoʻo mataʻi e maha. la trompette sera sonnée dans les quatre vents. E reira e faʻatiʻahia mai ai te feiā ʻo tē here iā Ietu i roto i tō rātou oraraʻa. Et tous ceux qui auront aimé Jésus tout au long de leur vie ressusciteront premièrement. E tono Ietu i tāna mau merahi i roto i nā ʻāpoʻo mataʻi e maha. Jésus enverra ses anges dans les quatre coins du monde. Auē ia mahana ʻoaʻoa e fārerei tātou i ʻō tā tātou i here i roto i taua mahana rahi ra. Quel beau jour ce sera lorsque nous reverrons nos chers disparus. Tā tātou i here na, tā tātou i māuiui na. Ceux que nous avons aimés, ceux que nous avons pleurés. ʻIa tae taua mahana rahi ra e fārerei tātou iā rātou. Lorsque ce grand jour arrivera, nous allons encore les rencontrer. Terā rā e hōmā tē haʻapāpū ra te Pīpīria i ʻō nei ē, te mau taʻata ʻo tei pohe i roto i te Metia. Mais la Bible précise ici tous ceux qui sont morts en Christ. Te auraʻa, tē vai ra ia te mau taʻata ʻo tei pohe i rāpae i te Metia. Donc il y a aussi ceux qui ne sont pas morts en Christ. ʻĪrava 17. Verset 17. Tē nā ʻō ra mai hōmā ē, i muri aʻe ʻo tātou te feiā e ora e toe ra. Ensuite, nous les vivants qui serons restés, E rave-atoʻa-hia mai ai e rātou atoʻa i reira. nous serons tous ensemble enlevés avec eux. Terā tōna auraʻa e faʻatiʻahia mai te feiā parau-tiʻa. Premièrement, les justes ressusciteront, les justes morts en Christ ressusciteront. Terā rā, eʻita te feiā e ora ra ʻia tae i taua mahana ra, e nā mua i te haere i te feiā i pohe i roto i te Metia. Mais ceux qui seront restés vivants ne devanceront pas les morts en Christ. Tāhōʻēhia rātou. Mais ils seront tous ensemble. E tauihia tō rātou tino. Ils seront transformés. Leur corps sera transformé du corps incorruptible en corps corruptible en corps incorruptible. E reira rātou e haere atu ai i roto i te ata o te raʻi. Et alors, ils iront à la rencontre du Seigneur dans les airs. Hōmā, ʻaita tātou e moemoeā ra i te reira mahana rahi ʻia tae mai. Chers amis, nous ne pensons pas déjà à ce grand jour qui arrive bientôt. Mai te peu ʻaita tātou e rere atu ra i roto i te ao ra. Peut-être que nous voyageons déjà, que nous sommes transportés dans les airs. E aha atu ā ʻia tae i terā mahana rahi, nā te mana o Ietu Metia e ʻāfaʻi atu iā rātou i roto i te ata o te raʻi. Que sera-t-il lorsque ce jour arrivera ? C'est par la puissance de Dieu que nous serons emportés dans les airs. Tē parau ra te Pīpīria i muri iho mai ē, ʻia fārerei atu i te Fatu i roto i te reva nei. La suite du verset nous dit, à la rencontre du Seigneur dans les airs. Hōmā, eʻita te ʻava o Ietu e taʻahi nei i te fenua. Chers amis, les pieds de Jésus ne toucheront pas le sol, la terre. ʻO te feiā parau-tiʻa rā tē haere atu i roto i te ata o te raʻi. Mais ce sont les justes qui iront à sa rencontre dans les airs. E reira rātou, tē haʻapāpū ra te Pīpīria, ʻa pārahi mau atu ai tātou i pīhaʻi iho i te Fatu e a muri noa atu. Et la Bible précise, et ainsi ils seront toujours avec le Seigneur. Mea māramarama e mea ʻoaʻoa tā te Atua ʻōpuaraʻa nō te taʻata. C'est très clair et c'est très réconfortant, les projets de Dieu pour l'homme. E tē māramarama ra tātou i ʻō nei ē, teie mau tāvini tō te Atua ʻo tei pohe i roto i te tiʻaturiraʻa. Tous les serviteurs de Dieu qui sont morts dans la foi. E te mau taʻata o te Atua tē ora ra i taua mahana ra. Et tous ceux qui seront restés vivants ce jour-là, Tāhōʻēhia rātou. Ils seront unis ensemble. ʻĀfaʻi rātou i tō rātou mau rima i niʻa. Ils porteront leurs mains vers le ciel. E parau rātou ē, ʻia hoʻi mai tō mātou Atua. Ils diront, viens, Seigneur Jésus. E tīaʻi maoro noa na mātou iā ʻoe. Nous t'avons attendu. Nous t'avons tant attendu. Hōmā, e rave rahi te mau teretetiāno teie mahana e ʻore e tiʻaturi faʻahou ra, e hoʻi mai Ietu i te hōʻē mahana. Chers amis, il y a beaucoup de chrétiens aujourd'hui qui ne croient plus que Jésus revient. Tē tiʻaturi ra rātou ē, ʻua faʻatātaurohia Ietu nō te hara a te taʻata. Ils croient que Jésus a été crucifié pour le péché de l'humanité. Tē tiʻaturi ra rātou ē, ʻua tanuhia Ietu i roto i te menema. Ils croient que Jésus a été enseveli dans une tombe. ʻUa tiʻaturi rātou ē, ʻua hoe Ietu i niʻa i te raʻi. Ils croient que Jésus est rentré au ciel. Terā rā tē vai ra te huru tāpetepeteraʻa o te manaʻo, e hoʻi mau rānei ʻo Ietu i roto i tō tātou ao. Mais il y a une petite confusion dans leur esprit. Est-ce que Jésus reviendra ? Hōmā, i roto i te puta o te Faufaʻa Tahito, e te puta o te Faufaʻa ʻĀpī. Chers amis, dans l'Ancien comme dans le Nouveau Testament, ʻUa ʻite, ʻua mirioni te mau haʻapāpūraʻa i roto ē, e hoʻi mai mau ā ʻo Ietu Metia. Il y a beaucoup de versets qui précisent que Jésus revient, sûrement. ʻIa ʻore ʻo Ietu e hoʻi mai. Si Jésus ne revenait pas, E ʻite ā tātou i te ʻino, i te ʻōhuraʻa mai te ʻōpapa i roto i tō tātou oraraʻa. Nous allons voir encore le mal dans ce monde continuer, s'agrandir. Tē horo ra te taʻata i terā vāhi, terā vāhi, te ʻimiraʻa i te ora. Les gens vont courir à droite, à gauche pour chercher la vie. ʻImiraʻa i terā vāhi, terā vāhi. Ils chercheront tous les moyens. Tau taʻata tē maniʻi ra tō rātou roimata nō te māuiui, nō te rahi o te ʻino i roto i tō tātou ao. Beaucoup de personnes ont versé les larmes à cause de la douleur dans ce monde. E ʻua tae roa te tahi pae te parauraʻa, tei hea rā te Atua, tē parauhia ra e Atua mau ʻoia. Et jusqu'à un point où beaucoup se plaignent en disant, mais où est-ce qu'il est Dieu ? Existe-t-il vraiment ? Nō te aha, mai te peu tē vai ra te Atua, e aha te ʻino i rahi aʻe i te parau o te maitaʻi? Et si toutefois Dieu existe, pourquoi est-ce que le mal surpasse le bien ? Hōmā, e hoʻi mai Ietu nō te haʻamau atoʻa i Tātani. Chers amis, Jésus revient pour anéantir Satan. Hoʻi mai Ietu nō te haʻamau i te ʻōpuaraʻa a Tātani. Jésus revient pour anéantir les plans de Satan. Hoʻi atoʻa mai Ietu nō te haʻamau i te mau taʻata atoʻa tei peʻe ia Tātani. Jésus revient pour détruire tous ceux qui auront suivi Satan. E hoʻi mai Ietu nō te hiti i te feiā atoʻa i here iāna i roto i tō rātou oraraʻa. Jésus revient pour chercher tous ceux qui l'ont aimé tout au long de leur vie. Hōmā, ʻua fātata te reira mahana rahi. Chers amis, ce grand jour arrive bientôt. ʻIa hoʻi atu ʻoutou i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. Lorsque vous rentrerez chez vous, E taiʻo ʻoutou i roto i te Petero 2 i te pene 3. Lisez dans 1 Pierre chapitre, 2 Pierre chapitre 3. ʻĪrava 1 e tae i te ʻīrava 5. Le verset 1, au verset 1 à 5. E ʻitehia te tahi pupu taʻata tāhitohito i te feiā e tīaʻi ra i taua mahana ra. Vous allez découvrir un groupe de personnes bien particulier qui attendent le retour de Jésus. E tē vai ra te tahi pupu taʻata tē faʻaʻino ra ia rātou. Et un autre groupe de personnes qui les insultent. Te reira noa aʻe tā ʻoutou parau e hoʻi mai, e hoʻi mai. Te reira noa aʻe tā ʻoutou parau e hoʻi mai, e hoʻi mai. Ah, et ces personnes les insultent en disant, ben, c'est ce que vous avez l'habitude de dire, Jésus revient, Jésus revient. E ʻite ʻoutou i roto i terā pene parau. Vous allez découvrir dans ce texte que nous venons de vous donner. Hōmā, ʻeita tātou e ʻarahuta nō te aha, nō te mea ʻua parau Ietu e ririhia ʻoutou nō tōʻu nei iʻoa. Ne nous étonnons pas, Jésus nous a bien prévenus que beaucoup vont se mettre en colère à cause de son nom. Taparahihia ʻoutou nō tōʻu nei iʻoa. Vous allez être persécutés à cause de mon nom. Nō te iʻoa o Ietu Metia. Au nom de Jésus-Christ, vous serez persécutés. Terā iʻoa tā tātou e faʻateitei ra i teie pō. Ce nom que vous glorifiez même ce soir. ʻIa haʻamata ʻoutou i te ora i roto i te tīaʻiraʻa i terā mau mahana rahi ra ʻia fā mai. Attendez, vivez dans l'attente du retour de Jésus. E reira ʻoutou i te taʻata i te haʻamata i te faʻaʻino ia ʻoutou. Et alors vous allez commencer à voir les personnes vous insulter. E reira e parauhia mai ē, teie mahana ʻua ʻino-roa-hia te upoʻo o te taʻata ra. Ils vous diront même, ah, cette personne, il est devenu fou. ʻAita rā ʻoe i te pārahi noa ra, ʻaita rā ʻoe i terā maʻau tōna, haʻamaʻau roa atu ra ʻōna iāna i teie nei. Il est déjà un peu dérangé et aujourd'hui il est complètement fou. Hōmā, ʻia peʻe tātou i te Metia e parauhia tātou e mau feiā upoʻo ʻino. Chers amis, lorsque nous suivons Jésus, on va nous traiter de fous. Terā rā, ʻua haʻapāpū te Pīpīria ia tātou ē, ʻo te taʻata ʻo tē mau pāpū e tae noa atu i te hopeʻa. Mais la Bible dit, celui qui persistera jusqu'à la fin ʻOia ia te ora. sera sauvé. Tē vai ra te reira mau taʻata i teie pō. Il y a-t-il des personnes comme cela ce soir ? Tē vai ra te reira mau taʻata. Oui, il y a des personnes comme cela. Te tumu ia tātou e hinaʻaro e haere mai i teie pō. C'est pour cela que nous sommes aussi ici ce soir. ʻIa nehenehe tātou e ineine nō taua mahana rahi ra. Afin que nous soyons prêts pour ce grand jour. ʻIa nehenehe tātou e pāhono i terā piʻiraʻa tā Ietu ē. Afin que nous puissions répondre à l'appel de Jésus, qui dit, inaha, tē tiʻa nei au i te ʻūputa e tē pātōtō. Voici, je me tiens à la porte et je frappe. ʻAita vau e ʻite e hia matahiti tō Ietu pātōtōraʻa. Je ne sais pas combien d'années Jésus n'a pas cessé de frapper à votre porte. Te mahana rā tātou e tātara i te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau. Mais le jour où nous ouvrirons la porte de notre cœur, ʻEita Ietu e hiʻo faʻahou i terā mau matahiti tō ʻoe haʻapaʻariraʻa i tō ʻoe ʻāʻau. Nous n'allons pas considérer toutes ces années où nous avons endurci notre cœur. E hiʻo rā Ietu i te taime ʻoe i ʻiriti ai tō ʻoe ʻāʻau iāna. Mais Jésus considérera le moment où vous aurez ouvert votre cœur à Jésus. Hōmā, ʻua fātata Ietu i te hoʻi mai. Chers amis, Jésus revient bientôt. Hoʻi mai Ietu i te ʻī iā ʻoe, hoʻi mai i te ʻī iāʻu. Jésus revient te chercher, me chercher. Eʻita terā pātere e ʻapi iā tātou. Le paradis ne sera pas, il y aura beaucoup de place. Il y aura énormément de place. E au te mau taʻata atoʻa. Tout le monde va pouvoir y entrer. E ʻere te pātireia o te Atua nō te mau taʻata ʻuaʻua noa. Le paradis n'est pas seulement pour les personnes de race blanche. E ʻere nō te taʻata ʻereʻere anaʻe. Ou pour les Noirs. E ʻere nō te mata huti anaʻe. Ou pour les Chinois. Nō te mau ʻū atoʻa, nō te mau reo atoʻa, nō te mau taʻata atoʻa, te rau tō rātou tiʻaraʻa i teie mahana. Pour toutes les races, pour toutes les langues, pour toutes les personnes qui désirent y être. Nō rātou terā pātireia. C'est pour eux ce paradis. E ʻere nō te feiā taoʻa anaʻe. Ce n'est pas que pour les riches. E ʻere nō te feiā riʻiriʻi anaʻe. Ce n'est pas que pour les pauvres. E ʻere nō te mau feiā tiʻaraʻa teitei. Ce n'est pas que pour les personnes haut placées, haute personnalité, mais c'est pour tout le monde. Mai te peu ʻaita tātou e tomo atu ra i roto i te mau aoraʻi i roto i teie ao. Si nous n'avons pas eu l'occasion de rentrer dans des beaux palais de ce monde, Faʻaitoito te tūtava ʻia ō tātou i roto i terā aoraʻi. Eh bien, persévérons afin que nous puissions entrer dans ce beau palais dans le ciel. Nō te mea e ʻere te mea tāmoni. Parce qu'il est gratuit. ʻUa ʻaufauhia e Ietu i niʻa i te rāʻau tārava. Jésus l'a payé sur la croix. Nō te here o te Atua i te taʻata nei. Parce que Dieu nous aime. ʻUa here te Atua i tāna mau tamariʻi. Dieu aime ses enfants. ʻUa here, ʻua here, ʻua here e tae mai i teie pō. Il aime, il aime, il aimera toujours jusqu'à ce soir. ʻAhari te Atua e hōmā i tāpeʻa ana i tōna here i teie pō. Si Dieu retenait son amour, maintenant même ce soir, Tē parau ra te pāpaʻi taramo ē, ʻo vai paʻi te mau i mua i tōna riri. David dit dans son psaume, mais qui peut retenir sa colère ? ʻO vai tē nehenehe e faʻaau i terā riri tō te Atua. Qui peut faire face à la colère de Dieu ? Tetaronia 2, pene 1, ʻīrava 7 e te 8. 2 Thessaloniciens chapitre 1, verset 7 et verset 8. ʻĀreʻa ia ʻoutou i tei hāmani-ʻino-hia ra. Et de vous donner à vous qui êtes affligés. ʻO te ora ia tāna e tupu mai nō tātou atoʻa nei. Du repos avec nous. Hōmā te mau taʻata ʻo tei hāmani-ʻino-hia i roto i te tiʻairaʻa i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Chers amis, tous ceux qui auront été persécutés dans l'attente du retour de Jésus. Nō te mea e riri te tiaporo i te mau taʻata atoʻa e tiaʻi ra i taua mahana rahi ra. Parce que le diable est en colère envers tous ceux qui attendent le retour de Jésus. E haere mai te ʻenemi nā roto i tō ʻoe ʻutuāfare, nā roto mai i tō ʻoe mau hoa. L'ennemi viendra à travers votre propre famille, à travers vos propres amis. Nō te parauraʻa ia ʻoe ē, ʻeiaha e tiʻaturi i te reira parau, e haʻavare i te reira parau. Pour vous dire simplement, ne crois pas à ce qui vient d'être dit, ce sont que des mensonges. E ʻia ʻore tātou e faʻaroʻo i tā rātou parau. Et si nous n'allons pas écouter ce qu'ils disent, e hāmani-ʻino-hia tātou. Nous serons persécutés. Hōmā e tupu te reira parau i te mau taime i mua nei. Chers amis, ces choses vont se passer devant nous. Tau Teretetiano teie mahana ʻo tē faʻaruʻe i te Pīpīria. Beaucoup de chrétiens aujourd'hui ont abandonné la parole de Dieu. Nō tō rātou hinaʻaro e peʻe i tā rātou iho i faʻaroʻo i roto i tō rātou ʻāʻau. Parce qu'ils veulent suivre ce qu'ils désirent eux-mêmes, ce que leur cœur parle. Terā rā e hōmā, i roto i te taime ʻa tupu ai te hāmani-ʻino-raʻa. Chers amis, lorsque ce jour de persécution arrivera, tē haʻapāpū ra te Pīpīria ē, nāna e haʻamāha, nāna e hōroʻa mai te ora. La Bible dit que c'est lui qui accordera le repos. Auē ia mahana ʻoaʻoa. Quel grand jour ce sera, un jour heureux. Tē nā ʻō ra, ʻia fā mai te Fatu ra ʻo Ietu mai te raʻi mai. Lorsque Jésus apparaîtra du ciel, Hōmā, e ʻere Ietu mai nā roto mai te fenua i haere mai i niʻa. Jésus ne viendra pas de la terre, il ira vers le haut. E ʻere mai nā roto mai hōʻē fusée i haere mai i ʻō nei. Il ne viendra pas par le moyen d'une fusée. E ʻere i roto i te hōʻē ao ʻē i ʻō nei tae mai ai i ʻō nei. Il ne viendra pas à travers I roto i te tahi paraneta ʻē nō te haere mai i ʻō nei. Il ne viendra pas d'une autre planète. Tē parau ra e fā mai ʻoia mai niʻa mai te raʻi. Mais il est dit ici, Jésus apparaîtra du ciel E tāna mau merahi. Avec les anges Mā te mana. De sa puissance. E mā te ura auahi. Au milieu d'une flamme de feu. I te tuʻuraʻa mai i te pohe i te feiā atoʻa ʻaore i ʻite i te Atua. Pour punir ceux qui ne connaissent pas Dieu. E tei ʻore i faʻaroʻo i te ʻevaneria o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Et ceux qui n'obéissent pas à l'évangile de notre Seigneur Jésus. Mea huru paʻari i te parau a te ʻāpōsetolo Pauro ia tātou i teie pō. C'est quand même dur ce que l'apôtre Paul est en train de nous dire ce soir. Terā rā, hoa mā, ʻua tae te hora e teie parau ʻia vavauhia i mua ia tātou. Mes chers amis, l'heure est arrivée où ces choses doivent être dites clairement. E nō te mea e te tiʻa mahoa ʻia tāhuna i te reira parau i mua ia tātou i teie pō. Et nous ne pouvons pas vous cacher cela ce soir. Nō te mea ʻia tāhuna māua, nā māua e amo i tō ʻoutou pohe. Et si nous vous cachons cette vérité, eh bien, c'est nous qui allons supporter. Tō te Atua hinaʻaro ʻia nehenehe te parau mau ʻia faʻaʻitehia mai te au ʻia faʻaʻitehia. Ce que Dieu désire, c'est que sa parole doit être annoncée selon ce qu'il veut. Tātou i mua. Nous avançons. Hepera, pene 9, ʻīrava 28. Hébreux chapitre 9, verset 28. ʻOia atoʻa te Metia hōʻē aʻe ʻōna pūpūraʻahia i tūtia. De même, Christ qui s'est offert une seule fois pour porter les péchés de plusieurs. ʻIa hōpoi ʻē ʻoia i te hara a te taʻata e rave rahi. ʻŌ nei, hoa mā, tē hinaʻaro ra Pauro e haʻapāpū ia tātou hōʻē parau. Chers amis, ici, Paul veut nous clarifier quelque chose. ʻIa tae i taua mahana rahi ra, tē hinaʻaro ra Pauro e haʻapāpū ia tātou ē, hōʻē aʻe nei taime tō Ietu haereraʻa mai pohe i niʻa iho i te rāʻau tārava. Paul veut nous clarifier que lorsque ce grand jour arrivera, une seule fois Jésus a été crucifié sur cette croix. ʻIa tae i taua mahana rahi ra e hoʻi mai ai ʻoia. Lorsque ce jour arrivera, ʻEita Ietu e hoʻi faʻahou mai i niʻa i te tātauro. Jésus ne reviendra plus sur la croix. E haere mai rā ʻoia i niʻa i tōna tiʻaraʻa ei Atua. Mais il viendra dans sa position de Dieu, E ariʻi nō te mau ariʻi. le roi des rois, Fatu nō te mau fatu. le Seigneur des seigneurs. Hoʻi mai ʻōna i roto i te reira tiʻaraʻa hanahana. Il viendra avec tous ses titres, dans toute sa gloire. Hoʻi mai ʻoia. Il reviendra Nō te tiʻi i te feiā atoʻa tē here iāna i roto i tō rātou oraraʻa. pour chercher tous ceux qui l'auront aimé tout au long de leur vie. Tā rātou parau, hoʻi mai tō mātou Atua, e tīaʻi maoro na mātou iā ʻoe. Et ceux qui disent, viens Seigneur Jésus, nous t'avons tant attendu. Terā rā, e hoa mā, nō te feiā ʻaore i fāriʻi i te reira hoʻiraʻa mai nōna. Mais pour tous ceux qui ne l'auront pas choisi, Tē parau rātou i te mau mouʻa, i te mau mato ē, maʻiri mai nei mātou. Ils diront tout simplement, montagne, tombez sur nous. ʻEita mātou e hinaʻaro e hiʻo i te hanahana o teie ariʻi. Nous ne voulons pas voir la gloire de ce roi. Hoa mā, e ʻere ʻia tae i terā mahana i reira tātou e parau e faʻaineine. Chers amis, c'est pas lorsque ce jour arrivera que nous allons nous dire, il faut qu'on se prépare. E ʻere ʻia tae i terā mahana i reira e parau ai ē, e ō ānei ʻaore ʻeita. C'est pas ce jour-là que nous allons nous dire, est-ce qu'on va y entrer ou pas. Teie mahana, ʻua tītauhia tātou e rave i tā tātou faʻaotiraʻa. Mais c'est aujourd'hui qu'il faut prendre une décision. Nō te mea te hora, te taime, e tae mai ai te pohe i roto i tō ʻoe ʻutuāfare. Parce que la mort, lorsqu'il arrive dans un foyer, ʻEita ʻōna e poroʻi. ne prévient pas. ʻOia atoʻa Ietu. C'est comme Jésus. E tae mai ʻoia mai te taʻata ʻeiā i roto i tō ʻoe ʻutuāfare. Il reviendra comme un voleur. ʻIa tae mai ʻoia. Et lorsqu'il reviendra, ʻUa ineine ānei tātou, ʻua ineine ānei vau nō te reira mahana rahi? Serons-nous prêts pour ce grand jour? Hoa mā, tē rū ra te Atua i tāna mau tamariʻi. Chers amis, Dieu presse son peuple, ses enfants. Tē piʻi ra te Atua i tāna mau tamariʻi, faʻaineine ia rātou nō taua mahana rahi. Jésus appelle ses enfants, préparez-vous pour ce grand jour. Tē pāhono ra te tahi pae i te reira piʻiraʻa. Une partie répond à cet appel. Tē faʻaʻetaʻeta ra te tahi pae i te reira piʻiraʻa. Et d'autres s'endurcissent encore. Hoa mā, ʻia tae te taime e piri ai te ʻūputa o te aroha. Chers amis, lorsque la porte de la grâce sera fermée, ʻEita roa atu tā tātou mau pure e fāriʻi faʻahouhia. Nos prières ne serviront à rien. ʻEita tātou e nehenehe e faʻahiti faʻahou i terā iʻoa tā tātou e mātau noa nei te pure. Nous ne pourrons plus prononcer ce nom que nous avons l'habitude de prononcer dans nos prières. Nō te mea ʻua maoro roa. Parce que ce sera trop tard. Maoro roa. Trop tard. Nō te mea ʻaita vau i rave i te taime. Parce que je n'ai pas pris le temps Nō te feruri i tōʻu parau i mua i te Atua. Pour réfléchir à ma position devant Jésus. E te parau i muri iho mai ē, i roto i tā tātou ʻīrava ē. Et la suite du verset nous dit, E fā mai ʻoia ʻo te piti o te fāraʻa mai. Il apparaîtra sans péché une seconde fois. Hoa mā, e fā faʻahou mai Ietu. Chers amis, Jésus réapparaîtra une seconde fois. E hoʻi faʻahou mai Ietu. Il reviendra. E ʻite tō te ao iāna. Et le monde entier le verra. E ʻere te tahi noa nūnaʻa taʻata. Ce n'est pas seulement une partie. E ʻere te mata o te mau mahana hitu tē ʻite iāna e hoʻi mai. Ce n'est pas seulement les adventistes du septième jour qui le verront. Pauroa te mau taʻata i raro aʻe i te ʻere e ʻite atu rātou ia Ietu ʻia fā mai. Mais tous ceux qui vivent sous ce ciel verront Jésus revenir. Tē parau te Pīpīria ē, e maha teie raʻi mai te raʻi, mai te parau i ʻōtarohia ra. La Bible dit que le ciel s'ouvrira comme un rouleau que l'on ouvre, un parchemin que l'on ouvre. Te huru, e te parau te Pīpīria, e mahana ruru teie, mahana peʻapeʻa nō te feiā ʻore rātou i ineine. Ce sera un jour de désespoir pour tous ceux qui ne seront pas prêts. Mahana ʻoaʻoa rā nō te feiā ʻo tē ineine nō taua mahana rahi ra. Mais un jour de joie pour tous ceux qui s'y sont préparés. Nō te mea i reira rātou vaiiho mai ai teie ao. Parce que c'est ce jour-là qu'ils laisseront ce monde. E reira te tahi parau e pāpaʻihia i muri i tō rātou tua ē, ʻua oti. C'est fini. C'est fini. ʻEita rātou e ʻite faʻahou i teie ao. C'est fini. Ils ne verront plus ce monde. Haere atu ai rātou e fārerei i tō rātou Fatu. Ils iront à la rencontre de leur Dieu. E ora atu ai rātou i pīhaʻi i tō rātou Fatu. Et ils vivront auprès de leur Dieu. Te parau ra i muri iho mai ē, ʻeiaha rā e tāraʻehara. Sans péché. ʻEita Ietu haere faʻahou mai e pūpū iāna e tūtia. Nous ne viendrons plus. ʻEita Ietu haere faʻahou mai e pūpū iāna e tūtia. Jésus ne viendra plus en tant que sacrifice. Tē nā ʻō ra te pae hopeʻa o te ʻīrava ē, ʻia ora rā, ʻia ora rā te feiā e tiʻa iāna ra. Ceux qui l'attendent pour leur salut. Il apparaîtra sans péché une seconde fois à ceux qui l'attendent pour leur salut. E hoʻi mai Ietu nō te feiā e tiʻa ra iāna. Il reviendra pour tous ceux qui l'auront attendu. Hoʻi mai Ietu nō te mau faʻaineine ʻore i te pārahiraʻa nō tātou. Jésus revient parce qu'il a préparé une place pour chacun de nous. Hoʻi mai Ietu nō te mea ʻua hinaʻaro ʻōna ʻia noaʻa te ora o te taʻata nā roto ia Ietu. Il revient parce qu'il désire que chacun de nous puisse recevoir la vie à travers lui. Hoʻi mai Ietu nō te haʻavā i te feiā ora e te feiā pohe. Il revient pour juger les morts, pour juger les justes et les injustes. Hoʻi mai Ietu e hōpoi mai te utuʻa tei au i te ʻohipa tā tātou i rave. Jésus revient et apportera sa rétribution pour chacun de nous. E hoʻi mai Ietu nō te feiā ʻo tei pohe i roto i te Metia. Il reviendra pour tous ceux qui sont morts en lui. E hoʻi mai Ietu nō te feiā tē tiʻa ra iāna. Il reviendra pour tous ceux qui l'auront attendu. Tei roto tātou i terā pupu taʻata? Sommes-nous dans ce groupe de personnes? Tē tiʻa ra i terā mahana rahi? En attendant ce grand jour. ʻEiaha e fiu i te tiʻa. Ne soyons pas las d'attendre. ʻEiaha e fiu i te tiʻa. Ne soyons pas las d'attendre. ʻUa fātata tātou i te vaiiho i te ao e hoa mā. Nous allons bientôt quitter ce monde. Fātata tātou e ʻore mātaʻitaʻi faʻahou i te mau maitaʻi o teie ao. Nous allons bientôt ne plus voir les bonnes choses de ce monde. Fātata tātou i te tomo i roto i tō tātou ʻutuāfare mau. Nous allons bientôt entrer dans notre vrai foyer. Fātata tātou i te pārahi i roto i te pātireia tā te Atua e faʻaherehere nō tātou. Nous allons bientôt résider dans le paradis que Jésus a préparé pour chacun de nous. ʻUa fātata tātou i te pārahi, i te vāhi tā tātou i moemoeā noa na. Nous allons bientôt être dans ce lieu où nous avons pensé chaque jour. Fātata tātou i te ora i roto i te hōʻē vāhi tā tō tātou mata i ʻore i ʻite na. Nous allons bientôt être dans un lieu que nos yeux n'ont jamais vu. Nō reira e hoa mā. C'est pour cela, chers amis, ʻA ora ana i roto i te tiaʻiraʻa i taua mahana rahi ra. Vivons dans l'attente du retour de Jésus-Christ. ʻUa here Ietu ia tātou. Jésus nous aime. Tē piʻi ra Ietu i tāna mau tamariʻi. Jésus appelle ses enfants ʻIa vaiiho i teie ao. de quitter ce monde. Faʻaruʻe i te mau mea tāfifi ra ʻoutou nō te haere i te Atua ra. Délaissez tout ce qui vous empêche de vous approcher de Jésus. Faʻaruʻe. Laissez toutes ces choses. Faʻaara. ʻIa nehenehe tātou ʻia ara i teie mahana. Afin que nous puissions être avertis de toutes ces choses. ʻIa nehenehe ʻia tae i terā mahana. Afin que lorsque ce jour arrivera, E haere roa tātou e fārerei ia Ietu. nous irons à sa rencontre. E parau atu tātou ia Ietu. Et nous dirons à Jésus, Māuruuru i tō ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa ia mātou. Merci de t'être souvenu de nous. Māuruuru i tō ʻoe manaʻoraʻa ia mātou. Merci parce que tu t'es rappelé de nous. Noa atu tō mātou huru. Malgré nos défauts, Noa atu tā mātou mau peu. malgré nos habitudes, nos mauvaises habitudes. ʻUa manaʻo rā ʻoe e faʻanaho i te pārahiraʻa nō mātou. Mais tu t'es souvenu de nous et tu as préparé une place pour nous. Māuruuru nō ʻoe ʻo tē hāmani i tō ʻoe toto i raro nō mātou. Merci pour ton sang versé pour nous. Māuruuru nō te mau mea atoʻa. Merci pour toutes choses. Auē ïa mahana ʻoaʻoa ʻia tiʻa atu tātou i mua iāna. Ouais, quel grand jour ce sera lorsque nous serons debout devant lui. Te mahana e tauihia ai teie tino pohe noa. Ce jour où ce corps corruptible sera transformé. Ora atu ai tātou i pīhaʻi i tō tātou Fatu, e a muri noa atu. Nous vivrons auprès de Jésus pour l'éternité. ʻIa tauturu mai te Atua ia tātou. Que le Seigneur nous aide. ʻIa haʻamaitaʻi mai ia tātou i teie pō. Qu'il nous bénisse ce soir. Tae noa atu i tō tātou mau hoa manihini. Ainsi que nos amis visiteurs. I roto i te iʻoa o Ietu. Au nom de Jésus. Amen. Amen.